Npawg, es lawv twb mus kawm tag lawm es tshuav wb ob tug uas keej tshaj plaws hauv hoob no lawm xwb es, ua li cas wb ho tsis mus kawm toj nrog lawv mas? Plig os Plig, cas koj yuav mus ruam tag npaum li koj li na? Wb tseem coj lawv mus kawm kom tag plig nyas tim thiab plig nyas thos los txog thiab ces, wb los txog ces lawv kuj muab tej teb uas nyob ze ib ncig thaj tsam ntawm no luaj tag lawm los pob, ces koj yuav mus ruam tag npaum li koj li. Koj tsis paub li los cas? Ib txhia neeg na lawv mus kawm tas Suav teb, Yij Pooj teb los, A Kiv teb los, qab teb qaum teb na, lawv los txog na, lawv tseem los luaj teb xwb, thiab tseem los luaj tau ib co niag teb uas nyob deb deb puag tim tej hav zoov, ib co niag teb phem phem xwb. Cov teb yog nyob ze no ces cov neeg tawm ntawv ua ntej lawv muab luaj tas lawm las. Cas koj yuav mus ruam luaj? Wb tsis txhob mus kawm hos, es wb kav tsij rau rau siab mus luaj teb kom tau teb ntau ntau, ces kom lawv los txog na, lawv los pom ces kom lawv khib khib xwb hos. Ces koj yuav mus ruam ua luaj li os Plig os Plig. Ub, quav tawv, es yog li koj los? Ub, koj mas thiaj tseem yog a dav neeg ntawm peb hoob nawb. Kuv yeej xav tsis txog hais tias koj yuav muaj qhov khib zoo npaum li koj li tiag. Ub, yog li ntawd xwb tiag, tsis txhob xav ntau, kav tsij mus hov txuas kom ntse ntse tuaj npaj taus thiab os. Tuaj wb yuav mus txiav kos txuas na, wb yuav mus txiav cov ntoo uas lawv hu hais tias maib qhuai das no na. Wb mus txiav kom tau li peb dag os, txhob txiav luv luv, txiav kom tau kos txuas kos taus ntev ntev, wb los mus luaj teb thiaj tau teb ntau ntau es kom lawv los txog na, kom lawv khib khib wb tias ua cas wb tau teb ntau npaum li no xwb tiag. Ub, puas yog mas, es wb twb kawm tag mos cev lawm, wb tseem los mus luaj teb xwb, los ua teb xwb, tsis yog li ntawd pob? Yog lawm hos, qhov wb mus kawm kom tag mos cev no los mas, yog wb mus kawm kom wb paub hais tias tsob ntoo uas wb yuav txiav no na nws siab cav me, los yog siab npaum li cas xwb, thiaj wb paub khib lais lej, paub hev taj teb los, paub txog qhov lawv hu hais tias kod maiv kas tab maiv no xwb hos. Ub, yog wb paub li no lawm na, wb los luaj teb mas thiaj li tsis txhaum kev cai os. Ub, yog li ntawd ces cia kuv mus npaj tso, es kuv tuaj wb yuav mus. Li ntawd, koj kav tsij mus npaj na, npaj kom tau txuas npaj tau taus tib si tuaj, wb yuav mus tam sim no na. Li ntawd, ua li ntawd mas. Yog li ntawd ces kav tsij mus, mus tsuag tsuag tuaj wb yuav npaj mus. Li ntawd. Tub tub, ua li cas twb mus kawm tag mos cev lawm, los txog es tseem los luaj teb xwb. Yog ua li ko ces npua thaj hias toj li los mog, tsis tas hias li os. Yog hias tag los luaj teb xwb ces ntxov luaj teb puag thaum ntxov ces yog lawm mas tub. Txiv os txiv, ces koj tsis nkag siab peb cov vais luj no li na. Koj tsis paub hais tias peb cov vais luj tim txoj pham xaum xaj no na, xab maim no lawv khib txawv lawm hos. Yuav tsum mus kawm hais tias tsob ntoo yus yuav txiav no siab npaum li cas, thiab paub txog hev taj teb, paub txog kas khij lej, yus los ua teb mas thiaj li tsis poob peev hos. Ub, puas yog li ntawd os tub? Ua teb ces cia li luaj ces ua xwb las av, tsis yuav ntsuas ntoo npaum koj mas ua pom. Yog lawm hos txiv, txhob tham ntau ntau, laus lawm kav tsij nyob twj ywm, tsis nkag siab peb cov vais luj no li. Tej laus ntawm koj mas, thaum twg nej thiaj li nkag siab peb cov vais luj no lauj? Koj txiv, txhob hais lus ntau ntau lawm os. Thaum ub na, me tub twb tsis kam kawm, koj niam kom me tub kawm ces niam no ces kav liam los mas, zoo dua yuav mus ua laib ua leej los mas. Yog nws los ua teb lawm ces zoo los mas. Ob, kav liam los mas koj niam, xav hais tias ntshe tej tub no kawm tag yuav mus nyob hoob kas, yuav mus ua thaj ham los yuav mus ua nom loj no. Kawm tas tseem los ntsuab yus hneev taw es los luaj teb xwb ces kav liam los mas. Txiv, niam neb pheej tham dab tsi na? Neb rab txuas uas ntev cuaj dag nyob qhov twg lawm? Muab rau kuv seb, kuv yuav mus luaj teb na. Os, me tub nyob tom tsev tom koj, nyob sab tom phab ntsa na, kav tsij nqa tsuag tsuag los los mas. Ub, tej tub ko es twb muaj tsab peev xwm na, kawm tag mos cej twb tau npaws paj kaj xis des lawm, tseem los luaj teb xwb. Txhob txhob hais lus no ntau los txiv, twb tsis pom li kav tsij los nrwb txuas rau kuv yuav mus luaj teb mas. Yuav mus hias toj hias toj li cas na? Koj tsis pom los cas, cov tij laug uas nyob hauv peb zos no na, lawv mus hias toj lauj, tag plij nyas tij plij nyas thum. Lawv los txog na lawv tseem los luaj teb xwb, es mus kawm toj kawm thauj li cas? Kav tsij txhob hais lus ntau ntau lawm, kav tsij muab txuas rau kuv, kuv yuav nrog Plej mus luaj teb os. Mus luaj teb li cas na tub? Neb twb yuav mus txiav ko txuas no ne. Ub, yog lawm txiv, tsis nco qab lawm, wb yuav mus txiav ko txuas no kawg. Ub, kawm ntawv ntau dhau xav mooj, mis tes khwj khib lej xwb tsis nco qab xav txog tej ko li lawm. Ub, kawm ntawv ntau dhau lawm. Ub, li no tiag txiv, thiaj li hais tias kawm ntawv ntau ces ruam ces li no tiag. Kawm me me kom yus paub txog hej taj teb kas khib lej tej no xwb ces tsum li ntawd xwb os. Ub, tej tub no muaj tsab pav xwm kawm tag mos cej li tseem tsis mus kawm tos thiab. Ub, cas yuav cim kuv qhov nyeem uas kuv muab xa nws mus kawm kom tag mos xya tag npaum li no li lauj.